У абласным этапе рэспубліканскага маладзёжнага конкурсу «Аўталедзі 2019» прынялі ўдзел пяць прадстаўніц прыгожай паловы насельніцтва. Геаграфія ўдзельніц шырокая, жанчыны з розных рэгіёнаў вобласці. Здесь участвуют победительницы своих районных и региональных этапов «Автоледи». Очень отрадно, что девушки принимают участие с удовольствием. Они действительно могут и хотят, и склонны к вождению автомобиля. Белорусский республиканский союз молодежи ищет все новые и новые формы работы с молодежью, чтобы увлечь и, так сказать, чтобы это было не просто как развлечение, но еще и с пользой. Потому что, я думаю, после нашего этапа девчонки еще приобретут бесценный опыт и будут еще более аккуратны на дорогах. Аўтамабіль ледзі, сама сабе майстар, за рулём жанчына. І гэта яшчэ не ўвесь пералік этапаў насычанай спаборніцкай праграмы. Арганізатары адзначаюць, конкурс — добрая магчымасць не толькі паказаць веды, ўменні ў тэарэтычнай і практычнай частках, але і прадэманстраваць творчыя здольнасці. Таксама журы звяртала ўвагу на дысцыплінаванасць і прафесіяналізм, ацэнку хуткасных магчымасцяў, аднак усё ў межах правілаў дарожнага руху і тэхнікі бяспекі. Основная цель проведения данного мероприятия со стороны госавтоинспекции – это, конечно же, предупреждение и профилактика дорожно-транспортных происшествий с участием женщин, водителей, а также пропаганда соблюдения правил дорожного движения. В настоящее время все больше и больше появляется женщин-водителей, и, как показывает практика, эта категория участников дорожного движения более дисциплинирована, более внимательна и осторожна при участии в дорожном движении. У выніку конкурсных баталій перамогу заваявала Юлія Сідарчук з Баранавіцкага раёна. Дзяўчына-інжынер прыехала на сваім жалезным кані Volkswagen Polo здзіўляць, і ў яе гэта атрымалася. Машына Юліі — поўнае адлюстраванне актывісткі, маленькая, кампактная і хуткая. Поучаствовать мне предложил председатель нашей первичной организации БРСМ. Я, естественно, не отказалась, потому что, ну, мне нравится участвовать в различных мероприятиях, проявлять себя, показывать. ПДД, оно меняется. Правила парковки, если нет длительного опыта, забываются. Естественно, я готовилась. Я потому что чувствую ответственность, я представляю целый район, а не только себя. У ходзе ўпартай барацьбы жанчыны паказалі, ім па сілах пераадольваць усе перашкоды, а самае галоўнае, разбурылі стэрэатып, што жанчына і аўто — рэчы несумяшчальныя. Удзельніцы конкурсу даказалі, яны могуць нароўні з мужчынамі кіраваць аўтамабілем і быць вельмі пільнымі. Юлія Селюк, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».